Mazal yid-neɣ Dda Lmulud, ass-agi ad aɣ-d-imeslay ɣef Ḥmed Lemseyyeḥ, am win nessin ara Ḥmed Lemseyyeḥ, yiwen seg imedyazen imeqqranen n taddart n Tizi Mlal, dagi deg At Wasif. A Dda Lmulud, tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ akka yiwet n, acu tessneḍ ɣef Ḥmed Lemseyyeḥ? Ḥmed Lemseyyeḥ, ad ak-d-iniɣ, asmi yehlek aḍar-is, sebɛa wagguren ay yettebbi uqezḍuḍ deg uqejjir-is, ur iwwi, ur immut. Tma ur iḥlu ur iqqim. Voilà. Iffeɣ-d armi d-yewweḍ ar Tizi Mlal, iḍegger ciṭ-is, iṣbeḥ-d di lǧameɛ Kurgit. Yenna-yas: "A Rebbi, ma ɛzizeɣ fell-ak, ad d-awiɣ asefru, ad ḥluɣ neɣ ad mmteɣ." Yuɣal, yenna-yas: "A Welḥaǧ yezedɣen ccfar, ssawel ɣer Ḥider, aker-iyi-d deg leɛnaya. A kra yettẓallan lefjer, ttruẓun-d kra d ṭṭelba iheggan lfa. A kra yekkaten s yifer, si lbaz ɣer nser, si burur ar tagerfa. Seyid Ɛli Sbaɛ bu yiccer, lbaz ma iɣewwer, yettak i umuḍin ddwa." Iṭṭerḍeq uḍar-nni n Ḥmed Lemseyyeḥ, yuzzel-d si Tizi Mlal armi d Larebɛa yuɣal. Yeḥla. Yeḥla. Yeɛfu Rebbi a Dda Lmulud. Yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik. Ajmaɛin.